Licen i brygethu ar adnod sydd i'w gweld yn y bennod a ddarllenes i, sef ail Brenhinoedd 2 ac adnod 9. Wedi iddynt groesi, dywedodd Elias wrth Elisais gofyn, beth a wnaf i ti cyn fy ngymryd oddi wrthynt? A tebodd Elisais, rhodder i mi gyfran ddwbl wrth ysbryd. Wel, roedd Elisais wedi bod dan rhyw fath o hyfforddiant gyda i feistr y proffwyd Elias am 10 mlynedd. Wedi bod yn ei wasanaethu ac hefyd yn cael ei hyfforddi. Ond mae'r amser wedi dod i'r hynaf i Elias i ymadael. Amser iddo fe i adael y byd hwn. Ac fel i chi gyd yn gwybod, a fe ddigwyddodd hynny mewn ffordd dramatig iawn. Ac ym mhennod 2, ni'n cael yr hanes am sut ddigwyddodd hynny. Ddim am fynd trwy'r manylion yn rhifanol gyda chi, ond gyda jyst atgoffa chi o beth sydd yn digwydd yn ras. Mae Elisais ac Elias yn Gilgal i ddechrau, ac Gilgal ar bwys yr Iorddonen, ac mae Elias yn dweud wrth Elisais i aros, ond i fod yn mynd ymlaen i Bethel, ond mae Elisais yn dweud wrth fe na, wy'n dod gyda ti, ac mae'n dod i Bethel. Ac o fyna Bethel mae Elias unwaith to yn dweud wrth Elisais am aros. Yna, am i fod yn mynd i Jericho. Ond unwaith to mae Elisais yn gwrthod ac mae e'n mynd gydag i Jericho. Ac o fyna mae'r ddoi yn mynd i'r Iorddonen. Ac yma yna 100 o broffwydi yna wrth yr Iorddonen. Ac mae Elias yn tynnu fantell, yn rowlio ei fantell, ac yn taro'r Iorddonen, ac mae'r Iorddonen yn agor, ac mae'r ddoi yn croesi yr Iorddonen ar ddir sych. Yn debyg iawn i Joshua, pan oedd a bobl Israel wedi croesi yr Iorddonen. Yr ochr arall i'r Iorddonen wrth i'r ddau gyd gerdded, mae Elias yn troi at Elisais. Ac mae Elisais yn ymwybodol bod Elias ar fin ymadael. Ddim yn siŵr os ydyn gwybod sut, ond roedd e'n gwybod bod y diwedd wedi dod. Ac mae Elias yn gofyn y cwestiwn yma i Elisais. Gofyn, beth a wnaf i ti? Cyn fy nghymryd oddi wrthynt. Ac mae Elisais yn ateb y cwestiwn trwy ddweud, rhodder i mi gyfran ddwbl wrth ysbryd. Mae'r esbonwyr yn dweud wrthyn ni fod hynny yn cyfeirio at un o'r deddfau yn yr Hen Testament pan oedd etifedd neu plant yn derbyn yr etifeddiaeth, byddai'r hynaf, y mab hynaf, yn derbyn siar ddwbl.
dwbl faint bydde pawb arall yn cael. Rhan y cyntaf fynedig, a dyna beth sydd fan hyn. Mae eich fel petai yn gofyn am y rhan y cyntaf fynedig, y rhan ddwbl, cyfran ddwbl. A'r hyn yma ymwneud yw yr ysbryd glân. Ysbryd oedd ar Elias i ddod arno fe. Fel bod pawb yn gwybod, mae Elisais yw dilynydd ysbrydol Elias. I'r cais, mae Elias yn ymateb trwy ddweud, ti wedi gwneud cais anodd. Ac mae'n dweud wrtho fe, os y gwely fi yn cael fy nghymryd o ddiwrthyd, fe gei hyn. Mae'n rhoi rhyw fath o arwydd, neu falle gwell, rhyw fath o amod i Elisais. Os wyt ti yn gallu gweld i yn mynd, os mae'r llygaid gyda ti i weld beth sydd yn digwydd, os mae'r llygaid ysbrydol gyda ti, fe fydde ti yn cael dy gais. Ac wrth iddyn nhw gerdded dan siarad, mae'r cerbyd a'r meich tanllyd yn dod ac yn ei gwahanu nhw, ac y mae Elias, fel i chi'n cofio, yn cael ei gymryd i fyny mewn corwynt i'r nefoedd. Ond mae Elisais yn gweld y cerbydau a'r meich tanllyd hyn, ac mae e'n dweud, fy nhad, cerbyd am archogion Israel. Hwna fel petai, Elisais yn dweud, wel, dyma wir gryfder Israel. Dyma lle mae amddiffyn Israel mewn gwirionedd. Cerbydau a'r meirch oedd yn amddiffyn yn diferu wlad. Dyna lle roedd nerth wlad yn y cerbydau a'r meirch oedd gyda nhw. Ond mae Elisais yn dweud, wel, mewn gwirionedd ti, Elias, ti yw'r un, y bregethu di yw'r un sydd yn rhoi nerth ac amddiffyniad i Israel. Mae mantell Elias yn cwympo ac yn cwympo ar Elisais, mae'n cydio ac yn taro'r iorddwnen fel roedd Elias wedi gwneud, ac mae'r dŵr yn ymrannu ac mae'r proffwydi eraill yn gweld hyn ac yn cydnabod bod ysbryd Elias wedi disgyn ar Elisais. Wel, mae yna lawer yn y benod, a falle llawer sydd yn anodd i ni, ond fi moyn aros gyda'r cwestiwn yna, just cyfyngu i'r cwestiwn. Credu bod yn addas i ni wedi ar Nos Sul o Pentecost fel hyn. Cwestiwn Elias wrth Elisais, gofyn, beth aw na fi ti cyn fy nghymryd o ddiwrthyd? Ac yn syml iawn heno, wi am ofyn 3 cwestiwn i ni. 3 cwestiwn yn codi o'r cwestiwn hyn. Dau o'r cwestiynau, wi'n mynd i ateb nhw hefyd. Ond un o'r cwestiynau, dydw i ddim yn mynd i ateb. Mae hynny lan i ni i ateb yn unigol. Dim ond ni sydd yn gallu ateb y cwestiwn hwnnw. A dyna cwestiwn cyntaf. A dyma yw'r cwestiwn cyntaf. Beth yw eich dymuniad pennaf? Beth yw eich dymuniad pennaf?
Petai chi'n cael un dymuniad heno, beth fyddai eich dymuniad? Un peth i chi gallu gofyn amdano fe. One wish. Be byddech chi'n gofyn, beth byddech chi'n dewis? Unrhyw beth yn y byd i gyd. Beth byddech chi'n gofyn amdano fe? Fel cafodd Elisais i chi'n gweld, dyma beth gofynodd Elias wrth Elisais. Wy'n mynd i roi un dymuniad i ti. Gofyn. Gofyn nawr, a wy'n mynd i roi i ti. Wel, beth bydden ni yn dweud? A fi moyn i chi trio ateb y cwestiwn, achos mae'n bwysig i ni wneud hynny. Mae'n rhywbeth yna ni siŵr fod sydd wrth i fi bregethu yn atab. Chi'n bod, triwch ateb yn onest heno. Chi'n cofio fel oedden ni pan o'n ni'n blant. Oedden ni'n hoffi gael y cwestiwn, doedden ni. Beth bydde dy ddymuniad i, bydde ti cael un dymuniad heno. Ni'n cofio hynny fel plant. Ond falle wrth i ni fynd yn hun, wel, ni ddim yn ateb y cwestiwn. Styriwch un peth. A ffeidiwch â ateb, yr ateb eich chi'n disgwyl, neu eich chi fod i roi. Gofyn i ni fod yn onest. Mae'n bwysig o'n i'n neud e, mae'n gwestiwn da. Mae'n gwestiwn da i ni ofyn. Mae petaw ni'n cael un dymuniad heno, beth byswn ni yn dweud? Oherwydd mae ateb y cwestiwn yna yn dweud llawer amdano ni. Mae'n gwestiwn da. Beth yn ni'n dymuno fwy na dim? Dwi'n ma'n ateb. Fi'n ni'n bod o'n gwynebu a'i peidio. A fel fi'n dweud, mae'n dweud llawer amdano ni. Mae'n dweud llawer am ein cyflwr ni. Mae'n dweud llawer am beth yw ein trysor ni. Heno. Beth bydde'r byd yn dweud? Beth bydde pobl y byd yn dweud i'r cwestiwn? Wel, ni'n gwybod beth bydde pobl y byd yn dweud. Bydden nhw'n dweud mwy o arian. Ennill y loteri. Beth bydde pobl y byd yn dweud? Dim eisiau miliynau, ar filiynau, ond jyst digon i fi fod yn gyfforddus. Digon i fi helpu yn heili mas o broblemau. Beth arall bydde pobl y byd yn dweud i'r cwestiwn? Wel, siŵr o fod bydden nhw'n dweud, wel, am swydd gwell. Neu am iechyd. Bo fi'n cael iechyd da. Neu bydden nhw'n dweud, fy dymuniad i bydde i fod yn hapus, i fod yn boblogaidd. Fy dymuniad yw bys yn plant i yn oce. Bod yn plant i'n tyfu i fod yn saff. Bod yn plant i'n tyfu i fod yn llwyddiannus. Neu bod fo wyrion yn ddiogel. Bod fo wyrion a wyresau yn iach. Dyna'n dymuniad i heno. Nes sy'n drist yw yn aml mae ein dymuniadau ni fel Cristnogion yn debyg iawn i beth yw dymuniadau y byd. Ofyn cwestiynau eraill i ni. Falle'n helpu ni i ateb y cwestiwn gwreiddiol.
Am beth yn ni'n meddwl? Am beth yn ni'n meddwl pam amser dyn ni feddwl? Weithiau dim amser dyn ni feddwl, neu mae ein meddyliau yn cael eu cymryd gan pethau dilys, fel pethau pob dydd, fel beth yn ni'n mynd i fyta, a beth mae rhaid i fi wneud yn yng ngwaith. Ond pa mae amser gyda ni? Pa mae ein meddyliau ni yn meddyliau gwirfoddol? Am beth yn ni'n meddwl wedyn? Pa mae amser rydd gyda ni? Beth yn ni'n neud yn amser ni rydd? Beth yn ni'n neud ar oriau rydd sydd gyda ni? Ydw mae bywyd yn brysur. Ond pa mae amser gyda ni? Beth yn ni'n neud? Cwestiwn arall i ni, cwestiwn da i'n helpu ni wrth ateb y cwestiwn. Beth yn ni'n edmygu yn y byd yma? Beth yw'r pethau ni'n wir yn edmygu? Pwy yw'r pobl ni'n wir yn edmygu? Cwestiwn arall personol i chi gyd. Am beth ni'n gweddio? Am beth ni'n gofyn pan ni yn gweddio? Siwch feddwl no? Siwch feddwl gyda fi. Am beth i chi'n gofyn pan i chi'n gweddio? Chi'n dweud, wel, ni'n gallu gofyn am unrhyw beth. Cytuno. Ni yn gallu gofyn am unrhyw beth. Dyw yn dweud wrthyn ni, allan ni gofyn am unrhyw beth. Ond beth fi'n gofyn i chi, yw am beth i chi'n gofyn? Ydy chi'n gwybod am beth i chi'n gofyn? Petai ni'n gwneud rester o popeth i chi wedi gofyn amdano yn ystod yr wythnos diwetha, neu yn y mis diwetha. A bydde fe'n syni ni am y pethau ni'n gofyn wrth Dduw. Beth yw ein dymuniad? Pennaf. Yr ail gwestiwn. Beth yw ein hangen? Pennaf. Beth yw ein hangen? Pennaf. A fi'n mynd i ateb y cwestiwn. Ni ddim yn ateb y cwestiwn cyntaf, achos ni ddim yn gallu. Yna lan i ni, yn unigol. Ond beth yw ein hangen? Pennaf. Yr hyn ddyle fod yn ateb i'r cwestiwn cyntaf chi'n gweld. Yw beth yw ein hangen, y pethau sydd ein hangen pennaf ni. Dyle yn dymuniad pennaf fod ein hangen pennaf ni. Dyle ni ateb fel Elisais a ofynodd am yr ysbryd glân. Mae'r hanes yn atgoffa ni rhywfaint o hanes arall yn yr Hen Testament, yn dyw hanes Solomon. Chi'n cofio pan ddath Solomon i'r Brenhiniaeth. Gofynodd Duw iddo fe gofyn un peth, a fe roedd ei ti. Unrhyw beth. A fe ddewisodd Solomon yn ddoeth, trwy ofyn am ddoethinen i reoli y bobl. Sylwch fan hyn, beth oedd yn wir am Elisais. Lot o bethau'n wir am Elisais. Oedd e'n broffwyd. Oedd e wedi cael ei alw gan Dduw. Oedd e'n olynydd i Elias. Oedd e wedi bod gydag Elias am 10 mlynedd. Oedd e wedi dysgu llawer gan Elias. Roedd yna ddoniau gan Elisais. Roedd yna gryfder yn perthyn, cymeriad yn perthyn i Elisais. Ac eto, mae Elisais yn ymwybodol i chi'n gweld fod eisiau yr ysbryd glân arno fe. Dyma'i angen pennaf fe, yr ysbryd glân. Roedd angen cymorth arno fe. Roedd angen doethineb arno fe. Roedd angen nerth arno fe. Roedd angen arweiniad arno fe.
Oedd angen cwmni arno fe. Ac oedd e'n gwybod bod yr ysbryd glân roi'r holl bethau hynny iddo fe. Mae Duw yn ein galw ni i fod yn Gristnogion. Mae angen help arno. Sut i ni'n bod yn sanctaidd yn y byd yma? Sut i ni'n cadw ein hunain rhag llygrediggaeth y byd? Mae llygrediggaeth yn y byd yn dos yn. Sut allwn ni cael ein cadw rhag llygrediggaeth ein cymdeithas ni? Mae eisiau'r ysbryd glân arno ni. Sut allwn ni cael ein harwain? Mae eisiau arweiniad arno ni. Mae penderfyniadau anodd y mywyd. Sut ni'n gallu cael ein harwain? Mae eisiau'r ysbryd glân arno ni. Tirdd ysbryd sanctaidd, ledi'r ffordd bydd i mynd i'w athan. Sut dyn ni'n mynd i goncro temptasiynau? Mae eisiau'r ysbryd glân arno ni. Sut dyn ni'n mynd i cael ein hatal rhag cael ein cyfeilior ni? Eisiau'r ysbryd glân arno ni. Sut dyn ni'n mynd i dystio i bobl? Mae eisiau'r ysbryd glân arno ni. Un o fy hoff emynau yn y llyfr emynau yw emyn Dafydd William. Ac mae'n syml iawn o emyn, ond mae'n hyfryd iawn, wi'n meddwl. O Dduw, roi i'm dy ysbryd. Dy ysbryd, ddaw a gres. Eisiau gres arno ni. Dy ysbryd ddaw am henaid i'r nefoedd wen y nes. Dy ysbryd sy'n goleuo. Dy ysbryd sy'n bywhau. Dy ysbryd sy'n yn puro. Sancteiddio a dawrhau. Choedd Dafydd William yn gwybod. Amen. Eisiau'r ysbryd glân arna i. Yn fwy na dim. Dy ysbryd sy'n datguddio yr hair drysorau drud. Nas cenfydd llygad natur, cuddiedig iawn i'r byd. Y ysbryd sydd yn enyn cynhesol nefol dan. Y ysbryd pur yn unig sydd yn melysu yng nghân. Mae rai Gristnogion yn dysgu bod eisiau ailfendydd arno ni, neu ailfedydd mae rai yn gael. Beth yw hynny? Maen nhw'n dweud ar ôl i chi ddod yn Gristion, mae rhaid chi gael rhyw brofiad special hyn, lle mae'r ysbryd glân yn cael ei roi i chi hefyd. Wel, i ni falle tipyn bach yn anghyfforddus gyda'r athrawiaeth neu'r dysgeidiaeth hynny, bod rai Gristnogion fan hyn ar lefel hyn, a wedyn mae yna fel lefel arall, neu mae yna rhyw brofiad arall sydd yn mynd â chi i ryw lefel uwch. Ac eto, chi'n gweld, i ni yn credu bod eisiau'r ysbryd glân arno ni. Ac i ni yn gallu cael profiad newydd, ail brofiad, trydydd profiad, pedwerydd profiad, o'r ysbryd glân. A mae eisiau y profiad hyn arno ni. Fel unigolion, fel eglwys, cyffwrdd ar bore yma mewn gwirionedd, dyma sydd angen arno ni, yr ysbryd glân. Mi eisiau jubilee arno ni. Mi eisiau blwyddyn jubilee arno ni yn ein profiad, ac fel eglwys, ac fel gwlad. Beth yw ein dymuniad pennaf? Beth yw ein hangen pennaf? Mae'n dod yn un nawr at y trydydd gwestiwn, sef
Beth yw addewid Duw? Beth yw addewid Duw? Falle bod rai chi'n gweld yn dweud, wel, beth yw'r pwynt? Beth yw'r pwynt gofyn y cwestiwn hyn? Mae'n sili. Beth yw ein dymuniad pennaf ni? Beth yw'r pwynt gofyn? Dy ddim yn ei ddigwydd, ni ddim yn ei gael yn yma. Chi wedi clywed fi'n dweud y stori mwy nag unwaith amdano ni'n mynd i Sain Fagan yn dichi. Ac wrth y castell yn Sain Fagan, mae'r pwll yna sydd ar darnau arian yna fe. Mae rhyw fath o ffynon dymuniadau. Wishing yw e. A chi wedi clywed fi'n dweud am Mari pan oedd hi'n fach yn mynd ac yn gweld yr arian ac yn dod ato ni ac yn dweud, wel, pa mae'r holl arian hyn? Oherwydd mae pobl yn rhoi arian yn y pwll a maen nhw'n cael dymuniad. Mari'n gofyn am yr arian, neu roi'r arian i Mari. Mari'n taflu'r arian mewn i'r pwll ac yn aros na am chydig o eiliadau, a wedyn yn dod nôl ato ni a hethen ddig iawn, gwyneb hir. Beth sy'n bod, Mari? Dyw e ddim yn gweithio. Falle ein bod ni'n teimlo fel yna. Am hyn, falle ein bod ni'n teimlo fel yna weddi. Dyw ddim yn gweithio. Falle bydd rai yn dweud, wel, ie, ond mae hwnna'n egryw i Elias, i Elisais. Cais unigryw oedd hyn iddo fe. Dyw ddim yn ni. Roedd ei Solomon, dyw ddim yn ni. Wedi clywed pobl yn dweud, nid fan hyn, wedi clywed gweinidogion yn dweud. Reit, gweinidogion, wedi clywed gweinidogion yn y radio yn dweud, wel, ni gyd yn gwybod yw gweddi ddim yn gweithio. Yw gweddi ddim yn gweithio. Na, dyw'n holl ddymuniadau ni ddim yn dod yn wir wrth i ni weddio. Ni'n gallu dod yn dymuniadau ni i gyd o flaen Duw mewn gweddi. Does dim sicrwydd y bydd Duw yn rhoi'r rhain i ni. Ond ni'n gallu gofyn am rai pethau. Ac ni'n gwybod bydd Duw yn anrhydeddu i addewid oherwydd mae wedi addo. Na, dydy e ddim yn rhoi addewid Elisais i ni. Os rhywbeth, mae'n rhoi rhywbeth gwell i ni. Fe wedodd Elias sut ti wedi gofyn rhywbeth anodd fan hyn. Ti'n gofyn am yr ysbryd oedd arna i ddod arna ti. Ti wedi gofyn beth anodd. Mae Iesu Grist yn dweud wrth i ddisgyblion fel hyn. Os y medrwch chwi, a chwi yn ddrwg, rhoddi pethau da i'ch plant. A faint mwy, y rydd eich tad nebo, yr ysbryd glân i'r hau, a o fyna ganddo. Mae Iesu Grist wedi esgyn i'r nefoedd. Ac mae e wedi addo danfon yr ysbryd glân. Mae wedi danfon yr ysbryd glân. Ond mae'n addewid hefyd, os ydyn ni'n gofyn am yr ysbryd glân, bydd yn rhoi i ni. Rhaid i ni fod yn Gristnogion, oherwydd dim ond Gristnogion sydd yn dweud bod Duw yn dad iddyn nhw. Rai yn dweud
Wel, mae'r ysbryd glân gyda Christnogion trwy'r amser. Beth yw'r pwynt gofyn am yr ysbryd glân? Ni ddim yn gallu bod yn Christnogion heb yr ysbryd glân. Mae hwnna'n wir. Dwi'n methu bod yn Christian heb yr ysbryd glân. Ond ni'n gallu gyrru'r ysbryd glân i ffordd. Trwy y ffordd ni'n byw. Ni'n gallu colli dylanwadau'r ysbryd glân. Ni'n gallu tristau yr ysbryd glân. Ni'n gallu galaru'r ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân yn gallu cilio oddi wrth ddim. Mae'n rhaid i ni ofyn am dan o. Dwi ddim yn dweud, os i ni'n gweddio am yr ysbryd glân, fe fyddwn ni'n gallu gwneud gwrthiau fel agor afonydd. Dwi ddim yn dweud hynny. Dwi ddim yn dweud os i ni'n gofyn am yr ysbryd glân, fe fyddwn ni'n dechrau siarad mewn tafodau. Dwi ddim yn dweud y byddwn ni'n cael rhyw brofiad ysbrydol mawr fel cafodd Paul ar ddiwedd i ail epistol at y Corinthiaid. Dwi ddim yn dweud byddwn ni'n cael profiadau fel Evan Roberts ar ddechrau diwygiad 1904. Falle cawn ni. Falle gawn ni mwy o brofiadau. Nawr rhaid ni i gyd, os Duw a'i mynd. Ond dyna'r pwynt. Mae lan i Dduw. Pa fesur mae e'n rhoi o'r ysbryd glân. Ond mi bydd e'n rhoi'r ysbryd glân i ni. Bydd e'n anrhydeddu ei addewid, oherwydd mae e'n addewid. Mae Duw yn gwybod beth sydd angen arno ni. Ac mae e'n addo i ni. Ac mae am i ni ofyn amdano fe. Mae'r arglwydd am i ni ofyn am yr ysbryd glân. Llai dystio i adegau lle wedi gofyn am yr ysbryd glân. Ac mae Duw wedi anrhydeddu hynny. Ydych chi? Dyna'r peth nawr yn dyfed wrth ni ddod i ben. Yw hyn, mae'n i gyd yn wast. Yr neges yn i gyd yn wastraff. Ond i bai ein bod ni yn cytuno yn ein calon ni. Mae hyn yw ein dymuniad pennaf ni. Mae hyn yn sicr yw ein hangen pennaf ni. Ac mae hyn yn addewid Duw. Felly, rydw i'n mynd i ofyn. Rydw i'n mynd i ofyn. Bore fori. Rydw i'n mynd i ofyn. Wel, arglwydd dwi ti wedi addo. Wedi addo o'r ysbryd glân. I bob un yn y blant i. Ac felly ro'r ysbryd glân i fi. Ydy'r ffydd gyda ni? Neu ydyn ni'n synigaidd? Rydyn ni yn ddiffydd? Dwi ddim yn ei wneud hynny, oherwydd dim byd yn mynd i ddigwydd. Byddai ni Dduw i'n helpu ni i gyd ac roi y ffydd yna sydd yn cydio yn ei addewid e. A bod ni gyd yn bobl sydd yn gweddio am yr ysbryd glân. Gweddiwch am y cerddau hyn ar ddydd Sul. Bod Duw yn rhoi o'i ysbryd i ni. Pwy a wyr beth ddigwyddif pan fydd pobl yn dechrau mynd at Duw eto ac yn pledio o'i flaen e am yr ysbryd glân. Amen.